Welcome back to my new YouTube channel. Awle hi kum 2022 laia inthokin YouTube channel kha ka lo siem ve a. Nisienlakhawm, beisei um lo takin YouTube-a inthokin delete pekin ka hei um a. Poi ka tiin, ruk tak chun chu lungril nat khawm a um ka ti a. Chuleiin chun hi YouTube channel thar ka hung hawng nawk a ni leiin, tu el khawmin khataka YouTube ka channel-a lo subscribe pektuhai khan lunginsiet takin tuta ka channel thara hin mi lo subscribe pek nawk seng ding cheuin hung ngen cheu a. Kum hni, kum thum tling vang chu ka lo inrimpui a. 7000 le ti khawm subscriber khawm ka lo nei ta hiel a. 1000 hmu khawm hi an tak em em a. Ka net pack le ka thil lo edit hai chu a tlawnin an chang vawng el ta. Chuleiin chun lunginsiet takin hi channel thar hi tu el khawmin mi lo hlutsak pek nawk seng ding cheuin ei thei tawkin content hai khawm ei hung siem tum a ni a. Mi lo hlutsak pek a, mi lo subscribe pek nawk hram hram ding cheuin ka ruol ṭha tak tak hai ka hung ngen cheu a nih. Nangni zarin khang chen kha ei phak thei chun tuta channel thar khawm hi ka la tlung thei nawk a nih ti chu beiseina thar le ka hung kir nawk a nih a. Ka hung ngen cheu a nih.